La dépression, ce mot qu'on entend souvent, mais qu'on ne comprend vraiment que lorsqu'on le traverse. Elle n'a pas de visage unique. Elle est cette brume qui s'infiltre dans les pensées, ce poids qui s'installe sans qu'on sache d'où il vient, ni comment il est entré. Elle n'arrive pas toujours comme une tempête. Elle s'insinue doucement, comme une brume dans les fissures. Elle est lente, insidieuse, un effritement discret. Elle ne se montre pas toujours de la même façon. Parfois, elle ressemble à un vertige permanent, à une tension dans la poitrine qui serre sans raison. Parfois, elle est ce poids qui écrase tout ce qui faisait sens. Et d'autres fois, elle n'est qu'un grand rien, un vide immense. Un silence intérieur qui dévore tout, un silence qui grignote les couleurs. Il ne les vole pas d'un coup, non, il est plus rusé. Il les éteint lentement. Ce rouge qui t'animait devient terne, ce bleu apaisant devient froid, ce jaune qui réchauffait ton cœur s'éteint. Et bientôt, tout devient gris, un gris fade, étouffant, poisseux. Et puis, il y a ce noir qui colle à la peau, aux pensées, aux souvenirs. Les journées se ressemblent, pas parce qu'elles sont paisibles, mais parce qu'on ne les distingue plus. Elles ne sont ni bonnes, ni mauvaises. Elles sont juste là. Il y a des matins où se lever est déjà une bataille. Pas contre le sommeil, mais contre l'inutilité ressentie, contre la voix intérieure qui dit «À quoi bon?» Et même quand on se lève, on marche dans un brouillard. Les gestes deviennent mécaniques, les sourires se figent, les regards se vident. Tu t'épuises à faire semblant, à enfiler chaque matin ce masque qui sourit, à t'efforcer de répondre oui, quand tout en toi crie non. On apprend à faire semblant, à dire ça va, parce que dire autre chose demanderait trop d'énergie, ou risquerait d'effrayer. Tu ris parfois, mais ce rire ne t'appartient pas. Il est creux, automatique, un rire social, un rire de camouflage. Et puis parfois, on ne sait même plus ce qu'on ressent. On ne ressent plus rien. Même la douleur semble avoir déserté. Il ne reste qu'un vide, une fatigue qui ne dort jamais. La dépression, ce n'est pas juste être triste, ce n'est pas pleurer tout le temps. C'est parfois ne plus pleurer du tout. C'est ne plus rien attendre. C'est regarder la vie passer derrière une vitre opaque. Être là sans y être. Habiter un corps devenu étranger. C'est se sentir vide. Vide d'émotions. Vide de sens. Vide de tout. C'est se perdre en soi-même. Ne plus savoir qui l'on est. Ce que l'on ressent. Ce que l'on veut. C'est être un nom sans visage. Un visage sans lumière. Et pourtant, ceux qui n'ont jamais été là disent: «Bouge-toi, tu devrais penser positif. Regarde tout ce que tu as.» Comme si on n'y avait pas pensé. Comme si la douleur était un caprice. Mais on ne raisonne pas une tempête. On ne guérit pas un mal profond avec des phrases toutes faites. Mais tu te tais, parce que tu ne veux pas blesser. Parce qu'expliquer demanderait une énergie que tu n'as pas. Parce qu'au fond, tu ne sais même pas quoi dire. Comment dire «je ne sais plus qui je suis» sans effrayer? Comment dire «je me sens vide» sans passer pour un fou? Alors tu souris, tu hoches la tête, tu fais semblant, tu deviens un masque, un fantôme dans ton propre rôle. Il y a des jours où même respirer semble demander un effort colossal, des jours où ouvrir les yeux est une guerre silencieuse, et tu t'habilles, tu manges un peu, mais rien n'a de goût. Tu marches, mais tu ne sais pas où tu vas. Tu vis sans direction, sans désir, sans élan. Et pourtant, malgré cette fatigue, tu continues. C'est ça, le paradoxe cruel. Tu n'as plus la force, mais tu avances quand même, parce que tu n'as pas le choix. Ce n'est pas qu'on ne veut pas aller mieux, c'est qu'on ne peut pas, pas encore, ou que l'on ne sait même plus comment faire. On attend souvent, sans le dire, qu'un signe nous rappelle que la lumière existe encore. Parfois, une toute petite chose fissure le mur. Un regard sincère, une chanson qui résonne un peu trop juste, une main qui se tend, sans jugement, un paysage, une odeur.
un souvenir qui réveille quelque chose d'enfoui. Et là, une étincelle, faible, fragile, mais réelle. Elle ne chasse pas l'ombre d'un coup, elle n'est pas une solution, elle est une présence, un détail dans la toile noire, un soupir dans le silence. Elle ne guérit pas, mais elle guide. Elle dit: «Tu n'es pas seul». Et dans ce chaos intérieur, ce simple message peut tout changer. Alors, petit à petit, on essaye. On essaye de sortir du lit un peu plus tôt. On essaye de respirer plus consciemment, de manger, même sans faim, de dire «j'ai mal», même à voix basse, de se parler avec tendresse, avec patience. On apprend à ne plus se juger pour ce qu'on n'arrive pas à faire. On apprend à célébrer ce qu'on parvient à ressentir, même si ce n'est qu'un frisson. Et parfois, on replonge, parce que rien n'est linéaire, parce que la guérison ne ressemble pas à un miracle. C'est lent, c'est chuter 100 fois, et se relever 101. C'est recommencer encore et encore et encore, avec lassitude parfois, mais aussi avec du courage. Chaque effort est minuscule, presque invisible, mais mis bout à bout, ces efforts sont une résistance, un acte de vie, une preuve silencieuse que tu es encore là. Il y a une beauté silencieuse dans ceux qui se battent contre l'invisible. Ils n'ont pas de cicatrices qu'on peut montrer, mais ils se relèvent chaque jour malgré le poids. Ils vivent dans un monde intérieur que peu peuvent comprendre, mais ils avancent, et cette force-là, même si elle n'est pas bruyante, est immense. Peut-être que ce tableau que tu regardes, avec son cœur de lumière au milieu de la nuit, raconte cette histoire. Peut-être qu'il est ce cri muet, ce souffle d'âme, ce refus de s'éteindre. Parce qu'au fond, même dans les ténèbres les plus épaisses, il reste une part de nous qui espère, une part de nous qui résiste. Et parfois, cette lumière au centre n'est pas l'extérieur, ce n'est pas un autre, ce n'est pas un mot qu'on attend, c'est nous, nous qui décidons un jour de reprendre le pinceau, de mettre une touche de couleur dans le noir, et de dire je suis encore là. Peu importe si la lumière est petite, elle suffit, parce qu'une seule flamme peut défier toute une nuit. Si tu es là aujourd'hui, si tu écoutes ces mots, sache que ta douleur n'est pas honteuse, que ton vide a le droit d'exister, mais qu'il n'est pas toute ton histoire, et tu n'es pas cassé, tu es humain. Et cette traversée que tu fais, même si elle est longue, même si elle te coûte, te rend plus profond, plus sensible, plus réel. Tu n'as pas à guérir vite, ni à prouver que tu vas bien, mais tu as le droit d'espérer, le droit de demander de l'aide, le droit de recommencer autant de fois qu'il le faudra, et surtout le droit de croire que, même dans le chaos, quelque chose de beau peut renaître, comme un tableau, comme cette lueur fragile qui s'accroche au centre de la toile, comme toi.